Mari ras kita ertoto, ertoto kita. I bas jam erpagi-pagi enda pe, o Tuhan, tetap kami ngataken bujur man bandu. Tek kami, Bapa, enggo itaruhken Kam kami kerina anak-anak Tuhan ku bas gereja enda guna banci ngikuti kebaktin i bas wari Minggu enda. Jadi jenda Tuhan, itaruhken kami kemahen Tuhan i bas paksa enda guna banci ngogeken kerna katandu i bas paksa enda. Pengarapen kami, Tuhan, tetap si masu-masusa kerina si muat bagin i bas kebaktin enda. Benaken kami kebaktin enda, Bapa, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Merdang, enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkaten ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehena Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta, e me mabai reh sikapna ras reh raturna kita ngangkai, ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu tujun, gelah kegeluhenta reh ulina ras terpuji gelar Dibatanta. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si badia i bas kemalemen ras keriahen ukurta. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Sanga kita tedis, mari sipuji Tuhan, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 110, enda siendeken kari ayat 1 ras si peduaken, ibabai organis ras song leaderta. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sibengketi kebaktinta. Kebaktin Minggu Merdang enda lit i bas gelar Dibata Bapa si masu-masu kerina pendahinndu, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, Invocatio, ibuat i bas Kuan-kuanen 16 ayat 3, "Pindolah pasu-pasu Tuhan guna pendahinndu, maka seh bagi nisurakenndu." Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhanta, Kitab Ende-enden 201, sipakeken kari ayat 1 ras sipeduaken. Perpulungen Tuhan, kundul kam kerinana. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen. Senina ras turang, Dibata enggo nepa doni enda ras kerina isina. Alu sada pedah man banta, e me gelah banci sipekena-kena doni enda ras kerina isina, guna kiniulin kegeluhenta, dingen terpuji pe gelar Dibatanta. Enda me sada rencanana si mbelin, mena itepana kerina si nasa. Malem ate kami nggeluh i bas rencanaNdu, o Tuhan, terpujilah gelarNdu. Dibata masu-masu kita alu mereken ulih pendahin man banta, gelah reh ngasupna kita nehken si ngena atena. Bujur Tuhan, terpujilah Kam, meherga kal iakap kami kerina pemereNdu i bas geluh kami. Tuhan ulu pemeteh ras kepentaren, iberekenNa man banta guna ndahiken dahin si ngena ateNa. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas pemeteh ras kepentaren si enggo iberekenNdu man kami. Mari tole sipuji dingen sipermuliaken gelar Dibatanta, si enggo mereken erbage-bage kiniulin man banta, sipenangkih ende-enden pujinta Kitab Ende-enden 374, ayat 1 ras sipeduaken. Yesus. pengakun dosa. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man doni enda ras kerina isina. Mari dage sitatap ku bas pusuhta, ngakuken kelepaken kinilatunggungenta, i bas makeken kepentaren si jujurken Dibata. E maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta, ngaku kami Tuhan, igejap kami, lenga kami tutus makeken kepentaren si berekenNdu. Subuk i bas kami makeken wari-wari, bage pe ngaturken pendahin kami. Lenga kami ngasup makeken waktu alu mehuli. Lenga kami pentar ngembangken pencarin kami. Dingen lenga kami pentar makeken ulih pencarin kami. Mari bengket kita i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng si ujungi, guna tole nggejapken dosanta man Dibata, mari sipuji Tuhanta, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 76 ayat 1 ras si peduaken. Perpulungen Tuhan, asa bancina mari ras kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, meriah kal ukur Dibata, ngidah kalak si ngakuken dosana. IkatakenNa man bandu, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Jenari selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man bandu kerina kam si ngakuken dosandu nina, erpalasken Jesaya 48 ayat 18, "Patuhlah kam man perentahKu, tentu Kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau. Janah Kubere kemenangen nepet kam, desken galumbang si ergalun ku tepi lawit." Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, E maka mari dage sipuji ka Tuhanta. Rende kita i bas Kitab Ende-enden 460 ayat 1 ras si peduaken. Perpulungen Tuhan, kundul kam kerinana. Seh me paksana, bengket kita i bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ibuat i bas Jakup 1 ayat 2 seh ayat 8. Jakup 1 ayat 2 seh ayat 8. Iogeken kami i lebe enda nari kari man banta kerinana. Mari radu ras kita perdiateken pustakanta. Jakup 1 ayat 2 seh ayat 8. Bagenda kata Tuhan, kiniteken dingen kepentaren. O senina-seninangku, sangap min iakapndu bandu adi reh erbage-bage percuban ngkenai kam. Sebab itehndu adi kinitekenndu tetap tahan ngalaken percuban-percuban e, kam jadi kalak megenggeng. Tetaplah kam megenggeng seh kinigenggengendu serta, maka kam dewasa i bas kai-kai pe, dingen la kekurangen. Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu. Sebab Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma, alu melumbar dingen dem perkuah ate. Tapi ertoto arus tek, ola monce-once. Kalak si monce-once bali kap ras galumbang i lawit, si bentuken angin ku jah ku jenda. Kalak si bage ertupang ukurna, la ia ngasup muat keputusen i bas kerina si bahanna. E maka la pada iarapkenndu ndatken kai pe i bas Tuhan nari. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas wari Minggu si badia enda. IatankennDu kami kerina pulung i tengah-tengah rumah pertoton enda. Bapa, tangkas kal mataNdu natap, maka ate kami erlajar kerna kataNdu, janah kataNdu e la pernah erbias-bias i bas kami. Bapa, sampatiNdu kami. Alu bage metunggung kami ngaloken kataNdu, janah metunggung kami nuriken kataNdu, sebab Dibata si masu-masu perjumpan enda. Dage o Bapa, enggo kami sikap kerinana. Tek kami, Tuhan, si ngkuhi persikapen dingen perjumpan enda, janah tuhu-tuhu kataNdu e banci pakeken kami dingen erbuah meramis, la saja erguna man diri kami, tapi erguna pe man sekelewet kami. Enda kami kerina, Tuhan, ngeranalah Tuhan, sebab enggo sikap kami ngalokenca. Reh kami ertoto man baNdu, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas wari Minggu enda, ibuat i bas Kitab Kejadin 26 ayat 12 seh ayat 25. Kejadian 26 ayat 12 seh ayat 25. Iogeken kami man banta kerinana, bagenda kata Tuhan. Isak ringan i Gerar. Ierdangi Isak taneh e, janah i bas tahun e iperanina 100 kali lipat erkiteken pasu-pasu Tuhan ia. Sangap ia lalap i bas dahinna, dungna seh kal ia bayakna. Erkiteken lalana biri-birina ras lembu-lembuna, janah suruh-suruhenna pe nterem. E maka cian ate kalak Pilisti man bana. E maka itutupi kalak Pilisti kerina sumur-sumur si enggo ikali suruh-suruhen Abraham, sanga nggeluh denga nai bapana e. Kenca bage nina Abimelek man Isak, "Laweslah kam i jenda nari. Enggo ndauh belinen kuasandu asangken kuasa kami kerina." Erkiteken si e berkat me Isak, jenari erkemah ia i baluren Gerar. I je me ia lebe ringan. Ikalina ka sekali nari kerina sumur-sumur si enggo ikali bas paksa Abraham, si enggo itambusi kalak Pilisti, kenca enggo mate Abraham. Ibahan Isak gelar sumur-sumur e bali ras gelar si enggo ibahan bapana ndube. Ikali suruh-suruhen Isak sada sumur i bas baluren e, jenari jumpa ia sumbul si erburak-burak launa. Rubati si ermakan kalak Gerar ras si ermakan Isak nina, "Ajang kami kap lau e." E me sebapna maka ibahan Isak sumur e perubaten. Ikali suruh-suruhen Isak sumur si deban, e ka pe jadi perubaten. Erkiteken si e ibahan Isak gelar sumur e permusuhen. Miser ka ia jenari, janah i je ikalina ka sumur si deban. Si enda lanai jadi perubaten. Em sebapna maka ibahan Isak gelar sumur e kebebasen. Nina Isak, "Genduari enggo ibere Tuhan kita bebas nggeluh i bas negeri enda." E maka la banci lang senang siakap, janah jadi nterem i jenda. Itadingken Isak ingan e, lawes ia ku Berseba. I bas berngi e icidahken Tuhan bana man Isak, janah nina, "Aku kap Dibata bapandu Abraham. Ola kam mbiar, Aku ras kam. Kupasu-pasu kam, janah Kubereken man bandu kesusuren si nterem, erkiteken padanKu man suruh-suruhenKu Abraham." Ipajekken Isak sada batar-batar ingan persembahen i jah. Isembahna Tuhan kenca bage ipajekkenna kemahna i je, janah ikali suruh-suruhenna ka sumur i je. Terjeng jenda pengogen bahan khotbahta. Perpulungen si kelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerinana. Selamat wari Minggu. Minggu enda bengket kita i bas Minggu Merdang, janah si jadi tema man banta, kita ngerdangkenca Tuhan si masu-masusa. Enggo radu ras nde kita ngoge bahan khotbahta erpalasken Kejadin 26 ayat 12 seh 25. Ituriken maka i bas negeri si ingani Isak, sangana ngenanami kelegon, janah sangana ngenanami kelihen. E maka i bas situasi kelihen e, ipedahken Tuhan man Isak, gelah ola lawes ia nadingken negerina, janah berkat ku Mesir. Janah perintah si peseh Tuhan man Isak, tetap tinggal tading bas ingan si enggo ikataken Tuhan. E maka pesan enda si tuhuna punya makna luar biasa man banta, bage pe man Isak i bas konteks enda. Melala kal ingan-ingan si lebih baik, janah melala kal ingan-ingan si sipatna banci mereken ketenangen secara tatapen doni. Tapi Tuhan mereken perintah man Isak, tetap tinggal di tempat yang sekarang. E maka, situasi enda pe megati jadi pergumulen man banta. Engkai maka harus aku ngingani ingan si genduari? E maka lit kepeken pesan si luar biasa si pesehken Tuhan. Proses bertahan e merupakan sesuatu hal si sulit. Tapi tupung kenca ngasup kita bertahan, je terjadi proses pembentuken Dibata. Sebab proses pembentuken Dibata labo terjadi tupung kita menikmati hasil, tapi uga kita menikmati proses sope lenga berhasil. E maka teridah betapa pentingnya kemampuan memilih apai si berkenan di mata Tuhan, amin gia melala tawaren si lebih menggiurkan. E maka bas momen enda isingetken man banta butuh kal memanajemen diri secara pribadi. E maka kekelengen Tuhan, enggo erpadan ndai Dibata man Isak, maka Isak pasti pasu-pasu Dibata, janah ulih pencarinna pe kerinana Dibata si ngaturkenca. Tapi amin bage gia, la kurang semangat Isak guna erdahin alu tutus. Janah la terjeng ingetna pasu-pasu, tapi bas ialokenna pasu-pasu e, ingetna ka kai harus si nilakokenna. E makana teridah ketutusen ate, janah tuhu-tuhu asa ngasup dingen gegeh Isak, e tetap ilakokenna sebagai proses. E maka kekelengen Tuhan, tangkas ndai siidah, enggo pe sangap kegeluhenta, enggo pe sikap kegeluhenta, ternyata tantangen e tetap denga reh man banta. Maka tantangen enda ndai ialoken Isak, tapi teridah uga i bas ia ngaloken tantangen, la mempengaruhi sikap tah tindakenna man Dibata. Kai-kai saja ndai tantangen si ialoken Isak, maka teridah i je kalak si rate cian, Itutupi kalak Pilisti sumurna, janah ipelawes Abimelek ka ia. Tapi tuhu-tuhu arah kerina kejadin e, Isak berpegang teguh arah kai si enggo ipeseh Dibata man bana. Perintah si peseh Tuhan la saja e sebatas perintah, tapi tuhu-tuhu ilakoken alu patuh. E maka karakter tah pe biak Isak banci sisimpulken piga-piga. Si pemena, Isak enda megenggeng ndalani proses. Teridah kinigenggengen, janah enda mbelin kal kari kaitenna ras Minggu Merdang. Si peduaken, Isak la pernah menyalahkan orang lain, la pernah menyalahkan situasi, apalagi menyalahkan Tuhan. Kadang-kadang enda menjadi dilema i bas kita ndalani kegeluhenta. La kenca seh bagi nisuraken, ikut jelma si deban isalahken, ikut situasi isalahken, dan yang paling berat, kita menyalahkan Tuhan. Poin si peteluken, teridah i bas karakter Isak, maka dem kal ia i bas pengarapen. Dem i bas pengarapen, janah si peempatken, ada keyakinan maka Dibata si memelihara kegeluhenna, sebab kalak si khawatir dingen ragu-ragu, kesemalenna pasti ibelinkenna gegehna. Tapi teridah i bas karakter Isak, pengarapen dingen keyakinan akan pemeliharaan Tuhan e serta kal. La lit ituriken maka isungkunna Tuhan, "Gua maka jenda bandu aku tading?" Tapi teridah maka idalanina saja prosesna, inikmatina prosesna, piah kedungenna, ialokenna kesangapen si rehna i bas Tuhan nari. E maka, kekelengen Tuhan, arah kai si nilakoken Isak, tetap ierdangkenna benih si mehuli, janah la pernah ngadi Isak berproses. E maka kekelengen Tuhan, arah kata Dibata enda harus sipeturah pemahamen, ketika ada tantangan, bukan berarti Tuhan tidak hadir. Enda kecenderungen si jadi bas kegeluhenta. Tupung lit persoalen, lit tantangen, lit si la bagi ukur, tempa-tempa kesimpulenta, Tuhan lanai bas pihakta. Tapi kai si cidahken Isak? Amin gia lit tantangen, lit persoalen, lit hambaten, imanina maka Tuhan tetap bekerja. E maka kekelengen Tuhan enda kaitenna mbelin kal arah ogenta, Kitab Jakup 1 ayat 2 seh 8, e jadiken kita megenggeng. Sebab kalak si megenggeng pasti akan semakin memahami dan menikmati cara Tuhan masu-masu kegeluhenna. E maka kekelengen Tuhan, temata enda, kita ngerdangkenca Tuhan si masu-masusa. Merdang berarti e menikmati proses. Proses enda dem i bas perjuangen. Sebab manusia gampang kal jatuh, tupung sangana menikmati hasil. Jarang kal jelma ndabuh ku bas percuban, sangana ndalani perjuangen. Tapi cenderung kal bancin manusia ndabuh ku bas percuban, sangana ia menikmati hasil. E maka, adi situasi ekonomi, melala kal genduari e jadi acuan si nterem ngatakenca maka bahwa e jadi alasen pe guna hadir ku rumah pertoton. Tapi kekelengen Tuhan, ketika kita menganggap masalah ekonomi menjadi masalah utama, ca sigargari ternyata bukan di situ menjadi letak masalah, tapi si jadi soal e me cara rukur kepeken. Sebab melala nge jelma lenga mapan ekonomi, ersada denga ka arih, ras denga ka man, teridah denga ka keleng ate. Tapi ketika meningkat ekonomi, rumah tangga pe enggo kurang akurna, man pe lanai ka ras, Janah banci saja siban-banjangna ka. E maka kekelengen Tuhan, kerinana enda tergantung cara pandangta. E maka kekelengen Tuhan, konsep Minggu Merdang enda situhuna kal, ketika kita mengimani temata, kita ngerdangkenca Tuhan si masu-masusa. Merdang bukan hanya persoalan bagi sekalak perjuma nuanken benih, subuk page, jaung, ras sinuan-sinuan si debanna. Tapi uga kita kari memahami konsep enda, ngerdangken cara rukur. Sebab tupung ngasup kita ngerdangken cara rukur, janah e me jadi benih si tuhu-tuhu, si sifatna ngasup mpebelin sura-sura Dibata, tentuna benih e ngasup mabai cara rukur ras pola hidupta tetap payo. Sebab adi fokus kita man benih secara doni, e banci jadi tantangen. Sebab situasi cuaca, ekonomi, lingkungen ras si debanna, e mengalami perubahan. Tapi kenca kari ngasup kita ngerdangken benih Kata Dibata, janah ngasup kita merdangken cara rukur si payo, kai pe situasina enggo ngasup kita nengtengken dirinta. E maka manusia punya kehendak, tapi selebihna Dibata si ngaturkenca. Si penting genduari, kerjaken porsinta, dan izinkan Tuhan mengerjakan porsina. Jangan pernah berupaya mengambil tah pe ngerjaken porsi Dibata. Alu bage kekelengen Tuhan, ketika kita memberi ruang bagi Tuhan, si kerinana kan memberikan konsep baik bagi dirita. Tapi ketika kadang ragu kita, janah siakap e kerina erkiteken beluhta, je tading momon gegeh Dibata, tapi sibelinken gegeh si rehna i bas dirita nari. E maka tetaplah kerjaken porsita, e me ngerdangken, dan biarlah Tuhan mengerjakan porsina, ipasu-pasu Dibata kai si enggo ilakoken kita, janah selebihna kita mengimani Tuhan pagi ngaturkenca kerinana alu serta. Alu bage kekelengen Tuhan, erdangkenlah benih Kata Dibata, janah ijinken e si ngaturken pola kehidupenta. Selamat wari Minggu man banta kerina ngawan ni perpulungen, subuk serayan Tuhan, bage pe kerina kita sebelang-belang GBKP enda, Tuhan si masu-masu kita kerinana. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, malem ate kami Tuhan, i bas persinget kataNdu, maka igejapken kami proses si terjadi. Megati kal kami jumpa si la bagi ukur, jumpa kami persoalen, labo ngatakenca maka Tuhan la hadir. Bapa, i bas wari enda ipersingetiNdu kami. La banci ijului kami Dibata, tapi dahiken kami porsi kami, janah iijinken kami Tuhan mengerjaken porsina. Ierdangken kami kataNdu bas pusuh kami, janah ipeturah kami bibit si ngena ate Tuhan. E maka kai pe situasi si reh, ngasup kami ncibalken diri kami. La ipersalahken kami situasi, la ipersalahken kami jelma si deban, terlebih-lebih la ipersalahken kami Tuhan. Dage o Bapa, ikuhiNdu kataNdu bas pusuh peraten kami. Sebab kalak si pasu-pasu Kam, kalak si malang man baNdu, inget kami Isak. E pe jumpa persoalen, jumpa perbeben, tapi bas persoalen e Dibata si ngkuhisa kerinana. Ajari kami Tuhan, gelah beluh kami makeken kataNdu, dingen nengtengken diri kami bagi si ngena ate Tuhan. Reh kami ertoto man bandu, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, asa bancina mari ras kita kerina tedis. Mari dage radu ras kita mbelasken pengakun kinitekenta, bagi kerina kalak Kristen ngakukenca belang-belang doni enda, ninta dage alu ras-ras. Kundul kam kerinana. Ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, ibuat i bas Kolose 3 ayat 17. Dage tah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta, mari sipuji Tuhanta. Kitab Ende-enden 451, ayat 1 ras si peduaken. Ertoto kita kerna persembahen ras pertoton syafaatta. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, i bas pengkawali Tuhan kegeluhen kami bas sada minggu enda, seh i bas wari minggu enda pe atan kami ersembah man bandu. Enggo jumpa kami ras teman kami sada kiniteken, janah tek pe kami jumpa kami ras Dibata. Bapa, katandu si enggo ibegiken kami, Tuhan si ngajari cara rukur kami, gelah tetap i bas terangndu. Kerina ngawan ni perpulungenndu, Tuhan si masu-masu kegeluhenna. Kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, sebelang-belang GBKP, secara khusus pe i bas ngingan enda. Kemulian Tuhan si ngajari ia. Itotoken kami pe kerina kemahenNdu, subuk pandita, pertua diaken emeritus, bage pe moderamen kami, bage pe kerina Badan Pekerja Majelis Klasis, BPMR, i bas tiap-tiap runggun, ipakeken Tuhan kerina alu luar biasa. Iaturken Tuhan kerinana si mehulina, nandangi ngawani perpulungenndu. Bage pe kerina si ertugas i bas kebaktin minggu enda, si enggo muat bagin mulai pemenana seh kari pendungina, subuk serayanndu bage pe perpulungenndu. Tuhanlah si masu-masu kerina pelayanenna, tambah-tambah semangat, keriahen ukur, bage pe kemalemen ate bas ngelai Tuhan. Kerna persembahen si enggo ipepulung kami, metunggunglah ipakeken i tengah-tengah gerejandu, janah si tading i bas kami pe, ajari Tuhan kami makekenca bagi si ngena atendu. Tek kami jujuri Tuhan pasu-pasu arah pendahin si nilakoken kami. Iujungi kami pe kari kebaktin enda, sirang mulih kami, itadingken kami rumah pertoton enda. Tapi tek kami, kami jadi rumah pertoton si nggeluh. Enda pengarapen dingen pemindon kami, Tuhan, bas sisa kegeluhen kami bas wari enda. Tuhanlah jadi sekawal kami. Isehken kami pingko-pingko kami enda kempak Tuhan, sebab reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, mari asa bancina ras kita kerina tedis. Perpadanen man Dibata. Turang ras senina, kita enggo ipasu-pasu Dibata alu mereken pemeteh ras kepentaren, guna ndahiken dahinta, uga dage ninta sekalak-sekalak. Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenNdu, guna ndahiken dahin si mehuli i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, jadi kalak si bujur, adil ras tutus i bas ndahiken kerina dahin kami. Dibata nuruh kita gelah nggeluh sisampat-sampaten, sebab rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, makeken kerina si lit i bas kami, guna nampati teman rikutken kecibal geluhna, segelah pendahin kami tuhu-tuhu banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita rende mpegegehi padanta mengketi kegeluhenta si tep-tep wari bas doni enda. Mari sipuji Tuhanta. Rende kita i bas Kitab Ende-enden 194, ayat 1 ras si peduaken. Senang adi ras. Mari radu ras kita ertoto bagi Yesus ngajari kerina ajar-ajarNa alu pertoton Tuhan, nintalah alu ras-ras. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, dalankenlah Kata Dibata si begindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Situtup kebaktinta ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, i ja ndai bas paksa enda, bas wari enda, enggo begiken kami katandu, si enda pe Tuhan, kam tetap si masu-masusa. Kerina kami kekelengen Tuhan si muat bagin i bas kebaktin enda. Terlebih-lebih Bapa, kerna kemahen Tuhan, pandita kami, si mabaken kebaktin enda, Tuhan tetap si masu-masusa, si mere kesehaten rikutken pe bas pelayanenna kerinana. Bage pe kerina kami si pulung enda, kerina ngawan i perpulungen Tuhan, tetap Tuhan si masu-masu dingen mereken kesehaten man kami kerinana. Endam toto ras sembah kami man bandu Tuhan, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin.